Үтүө күнүнэн! Мин аатым Алексеев Алгыстаан. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуолатын үһүс Б кылаас үөрэнээччитэбин. Хоһоонум аата «Саха тылынан». Төрөөбүппэр аал уот үөрэн, тигинэччи умайбыта. Аастыйбыт астаах эбэм ботугураан алҕаабыта, аптаах саха тылынан. Ийэм куобах суорҕанынан дьыбар киэһэ суулуу-суулуу кынаттаах ат туһунан ыллыыр этэ оргууй-оргууй намыын саха тылынан. Оҕуурдаан туппатаҕым 17-бэр ол аты, биир чох хара харахтааҕы мин дьолум диэн ааттаабытым уоттаах саха тылынан. Көҥүл кыраай күөрэгэйэ ыллах диэн ыҥырбыта, хомус курдук дьүрүһүйэн мин сүрэҕим алдарбыта уран саха тылынан. Истиҥ тойук оҥорон махтал тылын эппитим, саха ньургун доҕотторо үтүө нуучча дьонугар мин сылаас саха тылынан. Бар дьонноруом, хаһан эмэ үөрэр-көтөр күҥҥэ арыт, мин сайаҕас, мин сэмэй, ааппын ахтан ааһаарыҥ, таптыыр сахам тылынан барҕа махтал.